Vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ngrì shvngbe kaq svng pà mvrá dèni rá tiqkvt jø̀mciqrì taqkèní cv̀nshìlv́m jvtø̀ taq cv̀mrícì tiq gǿ dø øng vdè cipshì gǿ nø muqlàng móngdàn taq téring gǿ íe wa dø tiqdvchá jø̀mciqrì taq cv̀nshìnøng nø gvray móngdàn gong lúnlv́m dvpvt dvzaqshìlv́m wàí. Shvgup Zaywà bok 127 tø 3 ciq kèní 5 ciq yv́ng èyv̀ngnøng cv̀mrérì nø gvrayí rvl we zaqshøp íe. Cv̀mré rívm we gø gvrayí zi we gø̀mpaq íe. Lvpat vrv̀mø dvgvp galòng we cv̀mrérì nø shvrē pè wūl taq lángò we tvmá angrì rvcí íe. Ang tvrè taq tvmá dvngzø̀ng pv̀n dø angcè luqaqò gǿ ang nø kadvng shini dv́ng lún lúna aqna waqmà gungchøp yv́ng ngø̀nshàrì nvng kadvrà ke dvgvp angmaqí shvraqshì we màhǿm lúngò. Màtí lèga 17 tø 2 ciq kèní 5 ciq yv́ng Yesuí cv̀mré tiq gǿ goqaq nà nø angmaq dvhø̀ ø shvrip mò sórí v̄lò we nø ngàí namaq svng v̄la nìni namaq nàwv́ngshì ránøng nø cv̀mré cèrì døni mèí lungnøng kvtkèní nø muqlàng móngdàn svng nø kadø ínìgø gong mvlúnnøng. Kadø ínìgø cv̀mré yagǿ dø ang vdè cipshì gǿ nø muqlàng móngdàn taq téring gǿ íe. Kagǿ ínìgø ngà bø̀ng taqkèní cv̀mré yagǿ dø í we tiq gǿ svng vtoò gǿ í nø ngà svng nàto we íe. Màtí lèga 18 tø 10 ciq yv́ng wervtnø cv̀mré yarì taqkèní tiq gǿ svng gø yv́ng mvtv̀mò dø mvwálv́m rvt nàyáshìnøng. Namaq svng ngàí v̄la nìni muqlàng tvlvp mø vl we angmaqò dvzv́rrì í nø muqlàng tvlvp mø vl we ngà vpè mv́rshv̀m svng nv̀nnv̀n yv́ng lún ngòe. Bungv́m lèga 22 tut 6 ciq yv́ng cv̀mrécè angí cv́n vdu we tvrà taq dèzøt dèzaqò kvtkèní nø ang svrǿng yahøq ínìgø welùng kèní mvrv̄lshìv́m. Dèni jø̀mciqrì ètá lúnnøng we shvngbe kaq svng gvray í laq èshø̀mv̄nnøng.